Campur lu ni. Gabung. Siapa yang ngunyak dia? Hai tani mati deh. Hai tani mati. Ken Arok cerita. Atau bis. Ken Arok Cempo. Hai, hai. Oh, Ken Arok Cempo lawan. Cuma keruan ni, sai-sai bar. Ken Arok ni saling mati ni. Jangan kemana-mana, guys. Ini mi lawan. Hah? Ya. Lu paman, lu paman, lu, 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 lu. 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 Jaga. Gampang. Masih sekitar rumor nih, Roti, bahwa preman keruan Tenang, Ken Arok. Ya, coba tenang, Ken Arok. Balik ke nomor tenang, Ken Arok. Ini kamu lalik di kemarin tahu. Prek, prek, tanah.